Pasożytom trzeba wyrwać zęby i to jak najszybciej, zanim zaczną ci wyżerać godność, spokój i dzieciństwo twojego dziecka. No bo wiesz, pasożyt nie ma sumienia, on nie myśli, że ci szkodzi, on po prostu się karmi tobą, twoją bezsilnością, twoim milczeniem. Dotyczy to toksycznych związków, układów zawodowych, ale też systemu, który jak pasożyt wgryzł się w polskie sądy, zwłaszcza rodzinne, gdzie alienacja rodzicielska to norma, a sędziowie jakby na urlopie od logiki, empatii i przepisów. Dobrym ludziom mówi się, nie rób problemu, dziecko potrzebuje matki. No nawet gdy ta matka wycina ojca z życia jak wirus z pendrive'a. Nie można być biernym, nie można być grzecznym, kiedy ktoś odbiera ci twoje prawa. Trzeba być jak chirurg, zdecydowany, precyzyjny, bezlitosny wobec pasożyta. Bo kiedy ty milczysz, on rośnie, a z czasem już nie ma co ratować. Broń siebie, broń dziecka, broń tych, którzy jeszcze nie umieją sami się bronić. Pasożytowi się nie tłumaczy, pasożyta się odcina.